Abahagizi kwonka abahagizi abu turikweta omu rujungu overzealous, abarikurenga emigorora, abo mbabo tutairemu eby'okwerinda. Eby'okwerinda nitugira ngu mwareeba abantu nibenda kutangatangana, kuza kurwana, kuza kuyomba, eby'okwerinda omu ihanga ryona bariyo. Abamwe baine yunifoomu abandi tibaine yunifoomu. Abamwe baine ebikwato abandi tibabiine. Ahabw'okuba abamwe abariyo abataine bikwato n'ab'okureeba hariho akavuyo nainga tikariho. Abu twakweta bambega. Abantu abaingi bagira nangwa okwetomboita n'omu kuronda akaruuru. Abaire nibagira okwetomboita kuronda akaruuru baba nibahandiikira ekibiina kunuuya aha kakiiko tubeeta nainga tuzayo tushoboorora ekyo. Kwonka abarikuba nibateera akaruuru kureka abarikuba baine enshonga, tutaireho obukiiko nibabweta tribunal. Buri disiturikiti twatayo akakiiko ak'okweta tribunal akaakuhurira enshonga ezi. Kwonka ku yaagira ati, Aa, nyowe aba tinkubaikiririzamu, nainga ebi bangambira tinaabiikiriza, hati naija ajurira kunuuya aha kakiiko ak'ekibiina aha puloti 13 aka Electoral Commission, naho twineho tribunal. Kandi na tribunal eriya ku ekusharamu eki yaasharamu, ekitwoherereza kunu. Nangwa obu neebaasa kukisharamu, itwe twahika tugire tuti ngaaha. Buzima tokora ngu washariirira ninga ebi wakora tibyahika. So entebeekanisa egyo tugiineho. Buri obu basinga baba bamwibire? Ngaaha. Aka akaruuru aka nituteekateeka tihariija kubamu kwiba. Abantu abaayehandiikiise abahikize emyaka 18 n'okugarura ahaiguru nibaija kuteera akaruuru. Abantu hariho abu twahandiikire abaine ahansi y'emyaka 18, ab'emyaka 16 abatakahikize myaka tibakwiye kuteera akaruru. Mbwenu twizire register eriya erimu boona kandi twashunshuramu abantu bariya abahikize emyaka 18 hati abo nibaija kuteera akaruru. Ekya kandi tiharimu maziina agabuziremu. Nikyo kimwe aha bitukyerereize kuhitsyayo register omu kyaro tukabanza twagarura na register egyo ebaire ei nibateereramu twakyencura twagireeba twagaruka twashutama twareeba register egi ei turiyo nitwohereza hati. Nambwenu ahamwe etakahikire n'okukafata eshaaha egyo kwonka eri omu muhanda zaaza kuhika shaaha mwenda ikumi neyo yaahikireyo buri hamwe. Nyencakare bwakusheesha buri kyaro omu byaro 7200 nikyo kiine register. So hati tureebire ngu register egyo buri kyaro kirimu, buri muntu owaayehandiikiise arimu, nangu tube twaza kugira obuzibu bariya abantu abeetsimbireho abaingi abayehandiikiise ku tutairemu omu register omu twinemu ekirikwetwa security feature kugira ngu tihaine oraagihindura tihaine oraagira ata tubatairemu security feature kandi yo yaakwata bariya abu tube twahaire obukongi. So ab'obukongi oyetsimbire yaaba aine akakongi ke yaashanga atariho aho amanye ngu akakongi ako nikamwikiriza kuteera akaruru. Tugarukire twakora orupapura oru barikutaho results. Nitweta Results Declaration Form. Hati aho niho obuzibu bwaga bukira kureetwa. Abantu bateera akaruuru, bakiza kukateera, empapura ezi baataho results bare bahindura. Nibyo byaga bitaahamu nibiteganisa abantu kandi nibyo bireetera n'emishango emingi. Mbwenu orupapura oru twohereize buri omwe oyetsimbire omu karuuru, baaheza kukateera bata aha kyaro, Naateekwa ku baijuza orupapura buri omwe bakomamu orupapura rwe. So baahindura orwawe, orwangye tibararuhindura. Baahindura orw'ori, orw'ori tibararuhindura. Kandi imwe ba agenti ababeesimbire, otakaagyeza kutaho omukono aha rupapura batakatairemu results.